Россиянь касомасо межнациональной ды межконфессиональной тевтне саить покш тарка. Весе мероприятиятнеде, конат сюлмавить Мордовиясо эриця раськетнень марто, сёрмадови республикань газетатнесэ, невтеви телевидениясо, кортави радиосо. 95 иетнень перть, зярс нолдавить Эрзянь ды Мокшонь правда газетатне, сынст лопатнесэ сёрмадозельть пек ламо. И мы создаем все условия, чтобы наши национальные СМИ продолжали существовать. Но это не просто вот существовать, это для того, чтобы мы сохранили свою республику, республику Мордовия. Она изначально, значит, и была таковой, по национальному признаку она создана. И сегодня эти газеты, то есть «Мокшанская правда», «Эрзянская правда», они являются государственными газетами, которые олицетворяют культуру, образовательные процессы, творческие процессы нашего региона. И за пределами нашего региона мы стараемся вместе с вами выезжать, по возможности давать писательные репортажи. Нама, истят покшчитне а ютыть казневтеме. Национальной политикань министерстванть пельде раськетнень ютксо ояксчинь ванстомань кисэ медальсэ казезельть «Мокшонь правда» газетань прявтредакторось Иван Лушкин ды «Эрзянь правда» газетань корреспондентэсь Петр Зиновьев. Почетной грамотат, сюконямонь вал, сертификат Равось ояксчинь лей этнокультурной экспедицияс ды ламо лембе валт ульнесть те чистэ газетасо важодицятнень туртов. Мой предшественник Лузгин Александр Степанович, он такую награду ввел в оборот. Мы ее буквально некоторое время назад узаконили. Вот, она прошла все необходимые экспертизы, и теперь эта награда является ведомственной. Я думаю, ее, как любит иногда шутить мой друг и заместитель Александр Иванович Каргин, это первый шаг к тому, чтобы стать почетным гражданином нашей республики. Теде башка газетатнень редакциятнень туртов сюконямонь валт ёвтазельть Эрзянь ды мокшонь раськень регионъютконь общественной вейсэндявксонть пельде. Сонзэ прявтось Юрий Мишанин кеми, ояксчисэ эрямось поладови седе товгак. Елена Полшкова, Владимир Бертяев, Мордовиянь кулят.